אתה בחרתני, אתה אתה בחרתני, אתה אתה בחרתני. אוי אתה אתה בחרתני. אתה אתה אני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אוי בחרתני מכל העמים אוי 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 עבדו ורציתני וקדשתני במצוותיך וקרבתני מלכני לעבודתך אוי ושמך הגדול והקדוש עלינו עלינו אוי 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 ותתן לנו השם אלוקינו אוי אוי באהבה מועדים לשמחה חגים וזמנים אוי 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 לששון את יום חג הסוכות הזה אוי זמן שמחתנו מקרא קודם זכר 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 ליציאת מצרים אוי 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 וישיאני השם אלוקינו את ברכת מועדיך אוי לחיים לשלום כאשר רצית ואמרת לברכני אוי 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 אמ אוי קדשני במצוותיך וזכר אלוקינו אוי אוי ושמח נפשנו בישועתך ותן לבנו לעבדך באמת והנחילני השם אלוקינו בשמחה ובששון מועדי קדשך וישמחו בך ובך ישראל שמך. געלויבט די הייליגע באשעפער, שטיי מיר אין אזא הייליגע צייט, נאך יום כיפור, מען האט אונז אפגעוואשן, אזוי ווי א מאמע וואשט אפ א קינד, די קינד איז פארשמירט, האט אונז דער אייבערשטער אפגעוואשן, און עס איז זייער זייער א הייליגע צייט, געווען צדיקים וואס זיי פלעגן ממש די פאר טעג צווישן יום כיפור און סוכות ווערן אזוי, ממש נישט געווען ביי זיך, זיי האבן נישט געקענט אפילו לערנען, צייטן די הייליגע חתם סופר איז געווען ממש פארקאכט און פארבענקט צום אייבערשטן, ס'איז א הייליגע צייט, מען קען עס שפירן, מען איז זויבער. א מענטש האט א האט א דא אין שטעטל קען מען עס בעסער פארשטיין ווי אין שטאט, אין ברוקלין קען מען עס נישט אזוי בעסער זען. יעדער האט זיך א עקסטערע סוער דא, א עקסטערע סעפטיק, א ביף, בי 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 אויף איז אז עס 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 ווערט איבערגעפילט, עס איז נישט מסודר, רחמנא לצלן. גייט א גערוך, קומט א קאמפאני. ספעציעלע מענטשן אויף דעם מיט א טראק און מען מען ציט ארויס בקליף ציט מען ארויס דעם גאנצן מעשה, גייט אוועק, מאכט צו זויבער. אזא פנים איז יום הקדוש, מ'איז גוט אנגעשמירט, און דער אייבערשטער האט אונז אפגעוואשן, און אזוי גייען מיר יעצט אריינגיין אין די הייליגע סוכה, און מען גייט נעמען די הייליגע ד' מינים, שטייט אין זוהר הקדוש, תיקונים, ס'קומט נאך יום הקדוש, מען ווייסט נישט ווער האט מנצח געווען, די קדושה אדער די קליפה, די רעכטע אדער די לינקע. קדושה טומאה. זעהט מען ווער ס'קומט ארויס מיט די מנא דקרבא, רופט עס אן די זוהר הקדוש, די געווער. אידן קומען מיט די שפיזן אין בית מדרש, מיט די לולב די שפיזן, ווייסט מען אז די אידן האבן מנצח געווען. דאס איז די הייליגע יום טוב סוכות. דרך אגב, אז מ'רעדט פון דעם זוהר איז דא א מורא'דיגע שטיקל ליקוטי הלכות אויף דעם. אז דער רבי נתן פרעגט. לכאורה דארף זיין פארקערט. געדענקסט דעם ליקוטי הלכות? שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם. אז מען האלט די געווער אין די האנט איז א סימן מען האט נאכנישט געוואנען. די סימן פון נצחון איז מען לייגט אראפ די געווער, שלום, ס'איז מען האט מנצח געווען. דאס מען קומט נאך אריין מיט די מיט די געווער אין בית מדרש מיט די שפיזן, דאס איז די סימן פון, אין זוהר הקדוש שטייט. הערשי זעץ זיך אראפ. ס'דא וואס זעצט זיך אוועק, אדער גייט אדער גייט מען אהיים שלאפן. וואס הייסט מאן נצח? ווער ס'קומט מיט די מיט די געווער, זאגט ר' נתן זייער גוט. איז א מלחמת הגשמיות איז טאקע דאס איז די סימן, ווילאנג מ'דארף האלטן דעם גאן. איז א סימן אז מ'האט נישט מצליח געווען. זיי האבן אויפגעשטעלט א אייגענע מדינה, און אנפאנג האט מען געמיינט אז סאטמאר רב רעדט פון היץ. איז אפילו די אלע זאגן עפעס איז והיא לא תצלח, ס'גייט מ'קען נישט אראפלייגן דעם געווער, ס'הייסט מ'האלט אכציג יאר מ'קען נישט אראפלייגן מ'קען נישט אראפלייגן פאר א טאג דעם, וואס מיינט דאס? דאס איז א מדינה? ס'דא צייטן וואס מאכט זיך מלחמות, ס'דא צייטן וואס מ'קען נישט אראפלייגן א טאג דעם געווער, דאס איז נישט יעדן טאג פאלן קרבנות, דאס איז ביי מלחמת הגשמיות, מלחמת הרוחניות, מלחמת היצר, זאגט רבי נתן, דאס איז די נצחון, כל זמן מ'האלט די געווער. איז דו מיט דיין קאפ טראכסט, ווען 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 ווער איך שוין א מלאך, ווען ווער איך שוין א שטיק אש, א פייער. איך פלי מיר אזוי פון עולם, איין עולם צום צווייטן עולם, צום דריטן עולם, איך גיי עד אין סוף העכער און העכער. אויף דעם דארף זיך דער אייבערשטער אונז נישט האבן. וואס איז די גאנצע די גאנצע תכלית הבריאה? וואס איז תכלית הבריאה? דא בילע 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 ביליאנען מלאכים וואס דינען דעם אייבערשטן, זיי ווערן באשאפן פייער, זיי זענען פייער ווי לאנג זיי זענען, און זיי גייען אוועק פייער, פייער פייער פייער. און זיי זענען מודה משבח, לויבן און דאנקען דעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער האט אונז באשאפן. שוין פארציילט די מעשה פון וואס מוהרא"ש פלעגט פארציילן פון די הייליגע מגיד פון מעזריטש? געדענקסט די מעשה? מוצאי ראש השנה פלעגט ער מאכן א סעודה מיט די תלמידים, און ער איבער געגאנגען און פארציילט יעדן איינעם וואס וואס מ'האט מתפלל געווען ראש השנה, וואס מ'האט אנגעשריבן פאר די יאר. דארט איז געזעצן א איד, א פשוט'ער איד, א ביטער שווער געארבעט, ביטער שווער געארבעט, אזוי ווי אונז. דעמאלטס איז געווען די שווערע ארבעט וואסער טרעגער, היינט שלעפט מען נישט קיין וואסער, היינט שלעפט מען, מען שלעפט פעקלעך, מען שלעפט באקסעס, מען דעליווערט זאכן, איך ווייס. און דער מגיד זאגט אים, דו האסט מתפלל געווען א גאנצע ראש השנה, אז די די וועסט שוין נישט ארבעטן, זיך אריינזעצן אין בית מדרש, כ'האב א קעסטל געלט, כ'קען א גאנצן טאג זיצן טיי מיט תהלים, טיי מיט א חומש. ממש אויפגעלאכטן, דער מגיד האט ממש געזען וואס ער וואס ער האט מתפלל געווען. און וואס האט מען געענטפערט אין הימל? חיים דוד, געדענקסט מוהרא"ש פלעגט פארציילן דעם סיפור? און וואס האט מען געענטפערט אין הימל? פרעגט ער דעם רבי'ן. זאגט ער, אין הימל האט מען זיך געהארגעט פאר געלעכטער פון דיר. האט געלאכט, אלע מלאכים האבן געלאכט פון דיר. אויב דו ווילסט זיך אריינזעצן אין בית מדרש אזוי פון צופרי ביז ביינאכט נישט האבן קיין דאגה, נישט קיין פרנסה, נישט קיין דאגות, קיין ווייב, נישט קיין דאגות, האבן א באצאלטע משרת וואס וואס ווען די קינדער דארפן גיין פארשפעטיגט די באס, די משרת טראגט זיי. נאכדעם א באצאלטע גוי'טע וואס אויב מיין ווייב דארף ערגעץ גיין און קומען, וואס טראגט זי. איך וויל נישט גארנישט זיצן אויף א פאטעל. מיט די פיס ארויף, מיט א תהלים, מיט די ממש אזוי, דארף מען דאך דיך נישט האבן, דאס האבן מיר דאך שוין מלאכים אויבן, מ'האט אזוי געלאכט פון דיר, ס'איז געווען א גוטע התחזקות, מען דארף דיך האבן, דו גייסט און דו שטייסט אויף צופרי, טראכסט יא גיין ארבעטן, נישט גיין ארבעטן, איך מוז דאך איך מוז דאך אהיים ברענגען ברויט פאר מיינע קינדער, אוי איך דארף נישט דאווענען קיין שחרית, קודם גיין שחרית אדער קודם גיין דאווענען, אדער קודם גיין אין ארבעט. קודם גיי איך אריין אין ארבעט, אינמיטן טראכט אוי איך דארף נישט דאווענען, האסט א בארג טלית און תפילין, כ'בין בארג טלית און תפילין, אוי דאס איז א תענוג וואס איז דא אין הימל, און נאכדעם גייסטו נאך ווייטער צוריק אהיים, אוי איך האב אינגאנצן פארגעסן פרישטאג, נאך גארנישט געגעסן, עפעס עפעס איבערבייסן, קויפט זיך עפעס, נאך געמאכט א ברכה, זאלסט זיך יא וואשן נישט וואשן, אה ס'איז א מוציא, איך האב נישט קיין ברירה, דאס דאס איז אזא תענוג אין הימל, זע ווי דו, יא יא, ס'איז כשר ס'איז נישט כשר, איך שוין באלד עסן, איך שוין זען, איך גיי קומען דא, מזוזה דאס, אוי מנחה מנחה. אוי, ווארט, שוין, שוין, טאג איז אריבער, איך האב געמיינט היינט וועל איך קענען לערנען, נישט מארגן, און מארגן שטייט ער אויף, דו האסט א מינוט, וויל איך קודם גיין, קודם, קודם כאפ איך א מקווה, ניין, היינט, קודם, קודם כאפ איך די מנין, נאך די מקווה, איך מאך, מאך מקווה שפעטער, איך דארף שוין לויפן מיט די באס שוין ברוגז אויף מיר, דאס האט דיך דער אייבערשטער באשאפן, און מען קוועטשט ארויס פון דיר אזא תענוג, ווילסט עס, ווילסט עס נישט, כ'מיין וואס די, בעל כרחך אתה חי, דער אייבערשטער האט עס באשאפן. איך טראכט, איך גיי שוין, איך גיי שוין ווערן א מלאך, איך גיי שוין ווערן א. זאגט ר' נתן אז די מורא'דיגע פשט אין תיקוני זוהר. ווער ס'זאגט תיקונים זאל טרעפן אז ס'מיינט צוויי מאל אין תיקונים. ווער ווער האט מנצח געווען נאך יום כיפור? ווער ס'קומט אריין מיט די געווער. אז איך דארף אריינקומען יעצט נאכאמאל שרייען הושענא, כ'האב דאך שוין געשריגן א גאנץ יום כיפור. דאס איז עס. דאס איז. אלע פרעגן וואס איז פשט פון מעריב נאך יום כיפור? מ'קלאפט שוין סלח לנו. שמע ישראל השם אלקים השם לשנה הבאה בירושלים סלח לנו איך זאג נאך אלעם קיין כיפור שוין איינער פון די איינער פון די גערער רעבעס חידושי הרי"ם מיר זעהן דא אן א מחזור א שיינע מען קלאפט סלח לנו ווייל דו האסט נישט דו האסט אמת'דיג געגלייבט אז יום כיפור איז מוחל די עבירות? וויפיל האסטו געגלייבט אין דעם? ער בעט שוין איבער דעם אייבערשטן, ער ווייסט נישט ער האט געהאט אזא שטארקע א שטארקע שטארקע אמונה, אפשר איז מען יא מוחל נישט מוחל, אפשר איז מען יא מוחל, אפשר די קליינע עבירות איז מען מוחל, איך ווייס נישט מ'איז מוחל, אבער וואס פשט קומען יעצט יעצט מארגן קומט מען שוין סוכות אין בית מדרש, און מ'גייט נאכאמאל הושענא, איך האב דאך שוין געפועלט א גוט יאר, איך האב געפועלט ראש השנה א גוט יאר ביים רבי'ן, איך האב שוין געפועלט, דאס איז די גוט יאר. אז דו ביסט צוריק דא ביים אייבערשטן דו שרייסט נאכאמאל רבונו של עולם העלף מיך, ווילסט עס נישט, ווילסט שוין ווערן א מלאך, דער רבי האט געזאגט איך וואלט שוין גערן אויסטון דעם העמד, איך ווייס נישט דאס מיינען מיר אונז, דער רבי האט געזאגט איך וואלט שוין גערן אויסטון דעם העמד, און אריינגיין אין קבר און די נשמה זאל ארויפגיין אויבן, מענטש טראכט איך וויל שוין ווערן אויסגעטון פון די וועלט, לאמיך האבן דאגות, דער אייבערשטער אזא נחת רוח, א מענטש גייט אויף אים אריבער וואס גייט אויף אים אריבער, און ער קומט נאכאמאל צוריק צו די אייבערשטער, ער איז נישט קיין כופר אינעם אייבערשטן, ער לייקענט נישט אינעם אייבערשטן, ער האט זיך אביסל אויפגערעגט, אבער ער טוט שוין גלייך נאכדעם תשובה, און האט אביסל, האט עפעס א פליטת פה, געגעבן אזא זאג איך ווייס נישט וואס. און ער טוט שוין צוריק תשובה, ער קומט שוין צוריק אין בית מדרש נאכאמאל דאווענען, און ער האט זיך צעאמפערט אינדערהיים מיט די ווייב, און ער בעט זיך שוין צוריק איבער נאכאמאל, און ער טראכט וואס קען וואס קען ער נישט אלץ האבן שלום בית, וואס מוז זיין יעדע פאר טעג, יעדע פאר טעג, יעדע פאר טעג מוז גיין אזוי, נאכדעם מוז גיין אזוי, נאכדעם מוז גיין אזוי, נאכדעם מוז גיין אזוי. דאס האט דער אייבערשטער אונז באשאפן, און דאס איז די נחת רוח וואס דער אייבערשטער נעמט ארויס פון אונז. אונז גיימיר יעצט אריינגיין אין די הייליגע סוכה, מ'גייט זיין ארומגענומען מיטן אייבערשטן, ארומגענומען מיט די סכך, ארומגענומען מיט די ווענט, און מ'דארף נאר זען צו בלייבן א גאנץ יאר אזוי, צו בלייבן א גאנץ יאר אזוי, א מענטש זאל וויסן איך בין ארומגענומען מיטן אייבערשטן. מוהרא"ש זאגט אז ס'איז א מחלוקת צווישן צדיקים וואס איז די ריכטיגע וועג וויאזוי מ'גייט צו צו א. וויאזוי מען גייט צו צום אייבערשטן, מען גייט צו צו א מצוה. דער רבי האט געזאגט, איך האלט פון די חסידים וואס טאנצן אריין אין פאלאץ פונעם פון קעניג מיט די פארשמירטע שטיוול. מוהרא"ש פלעגט זאגן, דאס איז סוכות. סתם אזוי א מענטש טראכט, מען וועט מיך יא אריינלאזן אין קדושה, מען לאזט מיך נישט אריין. איך בין אין די סוכה. איך בין אריין אין די סוכה. איך זיץ דא אונטער די שאטן פון אמונה, צילא דמהימנותא, צילא דקודשא בריך הוא, און מען דארף גלייבן אז עס קומען די הייליגע אושפיזין, ס'איז דא מענטשן וואס, ס'איז דא מענטשן בענק פירט מען זיך מ'גרייט אן א עקסטערע בענקל, האסטו געהערט פון דעם מנהג? בענקל פירט מען זיך דורך, ספרדישע אידן גרייטן אן אפאר בענקלעך, יא, זיבן, הא? ספרדישע אידן גרייטן אן זיבן בענקלעך? אזוי האט מיר איינער געזאגט. די ספרדישע אידן גרייטן אן בענקלעך? הא? איין בענקל מיט אזא אמונה, מיט אזא, אזוי ווי מ'מאכט א עקסטערע כסא של אליהו ביי א ברית, קומען די הייליגע, די הייליגע קומען צו מיר אין סוכה קומען זיי, דארף מען נאר זען צו זיין זייער פרייליך, מ'דארף נאכאמאל רעדן פון דעם און נאכאמאל רעדן פון דעם, און נאכאמאל רעדן פון דעם. ווייל מ'דארף חיזוק אויף דעם. א מענטש קען זיך אין איין מינוט אויפרעגן, א מענטש קען זיך אין איין מינוט פארלירן, בפרט מיט די נאנטע מענטשן. ווי נענטער מען איז אלץ מער פירט מען זיך אויף נאטירליך. עס קומען פרעמדע מענטשן, שפילט מען א שפיל. די נאנטסטע מענטש, די ווייב, אדער די עלטערן, א קינד, א קינד מיט עלטערן, יונגל, געט ער אביוזד, הייבט ער אן שרייען און ער פארפירט. מ'דארף אסאך בעטן דעם אייבערשטן אז מ'זאל האבן א פרייליכע יום טוב, מ'זאל זיך נישט אויפרעגן יום טוב, אלעס קען מען אנגרייטן, אונז חזר'ן מיר עס יעדע יום טוב, אלעס קען מען אנגרייטן, א שלאק, און דא אין שטעטל דארף מען האבן היטערס, דארף מען זען ס'זאל נישט זיין קיין סכנה, זייער אכטונג געבן, נישט מאכן קיין סכנה'דיגע זאכן, זיין אפגעהיטן, דארף פרעגן א עלעקטרישן פונקטליך וואס מ'קען מאכן און וואס נישט, סתם מאכן ווילדע זאכן. מען קען מאכן א שלאק, און מען קען אפילו מאכן א לופט שלאק, מען קען אלעס מאכן, א מענטש האט געזען א שיינע טישטוך אין א געשעפט, ער טראכט מיט דעם וועט ער האבן א שמחת יום טוב, גייסטו קויפן דעם טישטוך, ס'האט גליטער, ס'איז ווייס אבער ס'שפיגלט זיך אפ אזוי ווי גאלד, מחיה, ער האט געזען אזא שיינע טעלער, ער טראכט מיט דעם, דאס וואלט געווען זייער שיין אויסצולייגן פאר אלע קינדער. זייער שיין, שמחת יום טוב, מען דארף מאכן די שענסטע, שטייט אין שולחן ערוך אז מען זאל אז מען זאל לייגן שיינע זאכן אין די סוכה, שיינע כלים אין די סוכה, ער טראכט אזא וויין פלאש וואלט אים געווען א שיינע, וואס וואלט געקענט זיין שיין, די אלע זאכן טעכניש. די אלע זאכן שטימען, אינמיטן דער מענטש געט זיך א רעג אויף אינעווענדיג. ס'דא די באקאנטע מעשה מיטן רמב"ם. מ'האט זיך געטענה'ט, די רמב ם, די אומות העולם, די חכמים האבן זיך געטענה'ט מיטן רמב"ם צו מ'קען נעמען א בעל חי. אזוי האב איך געהערט פון מיינע מלמדים אין חדר די מעשה. צו מ'קען טרעינען, ווי זאגט מען טרעינען אין אידיש? אויסלערנען, איינלערנען. איז אין דעם רמב"ם א בעל חי איז א בעל חי, ס'נישט דא קיין דעת, מ'קען עס אויסלערנען געוויסע זאכן אבער למעשה א מענטש איז זייער שטארק מיטן דעת. זיי, רמב"ם האט געלערנט, בקיצור אזוי גייט די מעשה אז ער האט געהאלטן מיטן לערנען איז אים ארויפגעטאנצן געהאט עפעס א עפעס א קעסטל אויפן טיש, און א מייז אריין, הא? א טאביק פישקע, איז אים אריינגעגאנגען די מייז, ער האט עס פארמאכט, ער האט נישט געוואלט ווערן געשטערט פון לערנען, האט עס אריינגעפאקט אין טאש, איז געקומען צו א גרויסע, דעם קעניג, מען האט אוועקגעשטעלט א גרויסן בימה, און זיי ברענגען ארויף א קאץ, אנגעטון מיט א שירצל, מיט א היטל, אזוי פארציילט דער מלמד אין חדר, אז מען קען יא אויסלערנען. יעדער האט געפאטשט און געפיפן און דער רמב"ם נעמט ארויס דעם טאביק פישקע, עפנט אויף די מייזעלע, די מייזל שפרינגט ארויף אויפן טיש, דער קאץ האט איבערגעדרייט דעם גאנצן, מיט א טאץ, מיט גלעזלעך, איבערגעדרייט, ארומגעשפרינגען, אנגעשפריצט אלע שרים. אזא פנים קען א מענטש זיך זען, מיט א שיינע וויין פלאש, מיט א שיינע טישטוך, געטראפן א שיינע טישטוך וואס האט, שפיגלט זיך אפ גאלד, מיט ווייס. איך בין אמאל געווען ביי איינעם אין די סוכה, האב איך געזען האט אזא האט אזא האט אזא א באל וואס דרייעט זיך פון די ווינט, האט אזעלכע שפיגעלעך, און די לעקטער שיינט אויף דעם, און די גאנצע סוכה ס'בליטשקעט, איך האב געטראכט אז איך וועל דאס קויפן, געגאנגען אין אלע געשעפטן זוכן, דאס קויפן גייט מען עס גייט זיין אזוי שיין יום טוב. איך דענק דעמאלטס יא, איך ווייס פונקטליך, אפשר האב איך מיך אויך אויפגערעגט יענע יום טוב, איך געדענק נישט פונקטליך וואס איז געווען אבער. דער מענטש דארף דאווענען צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך ווערן האבן א פרייליכע יום טוב, אז מען איז זוכה מען מאכט די ברעטער מען מאכט די סכך, הייליגער באשעפער איך וויל שפירן א טעם אין דעם, א שפירן א טעם אין יום טוב, ווייל ס'איז אדער אדער, ווייל אויב מען שפירט נישט קיין טעם, סוכה קען זיין א גן עדן פאר א מענטש, אז נישט לאמיך שוין צוריק אהיים גיין, וואס וויל מען פון מיך דא? לאמיך האבן מיין בעט, לאמיך האבן מיין דיינינג רום, שלעפסט מיך אראפ, שלעפסט מיך ארויס. נו, די אלע וואס האבן קליינע סוכה'לעך נאך, ס'טוט זיך, ס'גיסט זיך. איז אדער איז עס, שפירסט טעם סוכה, און טעם סוכה קען מען שפירן נאר ווען מ'בעט דעם אייבערשטן. ר' נתן האט געהאט א תלמיד ר' נחמן טולטשינער, און ר' נחמן האט אריינגעארבעט אין די סוכה, געשלעפט די ברעטער, מ'האט געשניטן די סכך. סכך מוז זיין אפגעשניטן, ס'קען נישט זיין מחובר. געשניטן צווייגן פאר ר' נתן סוכות ביינאכט. ס'איז א אנדערע סוכות ווען מ'האט געארבעט, די הענט האט צושניטן. ווער די מעשה די אידן האבן זיך צו ספלינטערס, וואס מיינט ספלינטער? שפענדלעך, שפענדלעך, שפענדלעך אין די הענט, גייט אריין די סוכה, אה, כ'האב געארבעט אויף די סוכה, זאגט אים ר' נתן, יא יא, דאס האסטו שוין אויך, דאס האסטו אויכעט פרובירט, אז ס'קומט פאר יום טוב און מ'זאגט פאר די אייבערשטער הייליגער באשעפער הטעימני נא טעם סוכה, געב מיר צו פארזוכן א טעם סוכה, וואס איז די טעם? ס'קען זיך אצינדן עפעס אזא מין לעכטיגקייט סוכות, דאס קען מען נישט מסביר זיין, די מענטש קען עס אליינס נישט מסביר זיין פאר זיך פון איין מינוט אויפן צווייטן, מענטש הייבט אן שפירן, ער שפירט אייבערשטער. נו, אז אונז גיימיר זוכה זיין אריינצוגיין אין די סוכה דארף מען מתפלל זיין הייליגער באשעפער אז ס'זאל זיין פרייליך, זיין פרייליך מיט די ווייב, פרייליך מיט די קינדער. פרייליך מיט די ווייב, מען דארף, מען דארף, מען דארף, מען דארף ארבעטן אויף די מידות, עבודת המידות, עבודת המידות, מוותר זיין, און בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל זען גוטס, און ס'זאל זיך אויפפרישן די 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 לעבן פון פון כל אהבה התלויה בדבר, בטל הדבר בטל אהבה. אויב א מענטש די גאנצע ליבשאפט האט ער צו זיין ווייב איז וועגן עפעס געוויסע פרטים וואס ער האט פון איר, שוין, ווייסט דאך שוין אליינס וואס געפאסירט, ווערט בטל די גאנצע אהבה. אויב א מענטש האט ליב זיין ווייב ווייל דער אייבערשטער האט מיך איר געגעבן א מתנה און דער אייבערשטער זאגט מיר איך זאל איר ליב האבן, ווערט די ליבשאפט שטערקער און שטערקער, עס האט גארנישט צו טון מיטן ווי גרויס מען איז און ווי פול מען איז און ווי איינגעבויגן מען ווערט פון די קנייטשן, גארנישט. כ'זאג ענק א מציאות, איז עס א זאך וואס איז א משנה, חזל זאגן, וואס חזל זאגן, ר' נתן האט אמאל האט אמאל מסביר געווען פאר א, אין אומאן, דארט האט זיך אנגעפאנגען רחמנא לצלן די גאנצע מחלה וואס אונז האבן היינט די השכלה, די גאנצע נו, מאדערנקייט, רעפארם, וויאזוי הייסט עס, די די השכלה, אמאל געווען פאנאטיש, די וועלט געווען, יעדער האט געגלייבט אין עפעס. די גאנצע זאך פון אראפווארפן פרייהייט האט זיך אנגעפאנגען אין אומאן ביים רעבן. האט רבי נתן געטענה'ט מיט איינעם, יענער פרעגט אים וויאזוי קען זיין אז נאכדעם וואס מען שטארבט, עס קומען ווערים און ס'בייסן דעם גוף, אז ס'זאל זיין צער, כ'האב נישט מורא, כ'וועל שטארבן, כ'וועל זיין א פגר, וואס זאגסטו מיר, ס'וועט מיר ווערן ווערים? וואס קען געשען? איך בין טויט. האט אים רבי נתן מסביר געווען זייער שכל'דיג. מוז גיין א חכם מחוכם מיט זיין קאפ אז זאלסט וויסן יעדע ווארעם שטעכט ווי א נאדל. יענער איז ארויס פון די כלים. געזיצן דארט אויך א ברסלב'ער חסיד און ער זאגט פאר ר' נתן שפעטער ער האט קיינמאל נישט פארשטאנען אזוי. ס'שטימט לאגיש ס'שטימט. האט ר' נתן געגעבן אזא שריי דאס האב איך גערעדט צו דעם אפיקורס. דו דארפסט דעם הסבר האבן? וואס חזל זאגן זאגט דער אייבערשטער, אז די גמרא זאגט קשה רימה למת כמחט בבשר החי, דאס איז עס. חזל זאגן אהבה וואס איז אנגעהאנגען אין א פרט ווערט אין א עפעס א זאך ווערט דאס בטל. מענטש אה, לוינט זיך נישט חתונה צו האבן, אה, ס'איז גארנישט. כ'בין אויך געווען פרייליך פון אנפאנג, ס'איז גארנישט. אפשר ווייל דו האסט געהאט עפעס א אינטערעסע. אפשר האסטו געהאט עפעס א אינטערעסע דא. די אייבערשטער האט מיר געהייסן ליב האבן, די אייבערשטער האט מיר געהייסן אלעס טון. ווערט עס שטערקער און שטערקער, ס'איז בכלל נישט, מאכט נישט קיין רושם. מענטשן, מענטשן גלייבן עס נישט, מענטשן פארשטייען נישט, מענטשן האלטן ס'איז א געמאכטע זאך. קוק, דארף מען דארף מען פאלגן דעם הייליגן רעבן, מען פאלגט דעם הייליגן רעבן קען מען עס אליינס זען אויף זיך, דארף נישט קיין ראיות פון א צווייטן, דארף נישט קוקן אויף א צווייטן. ס'איז בכלל נישט קיין, מען קוקט עס בכלל נישט אן ווי א מדריגה, מען רעגט זיך נישט אויף, מען קוקט עס בכלל נישט אן ווי עפעס א מדריגה, קיצור, יא, יא, דאס דער אייבערשטער וויל אזוי מאכט מען אזוי, ס'איז פשוט, ס'איז זייער פשוט, אבער מיט תפילה קען מען זוכה זיין. כ'וויל נישט רעדן דא קיין הויכע זאכן וואס מענטשן מען טראכט באלד מאכסט מיט דעם הויכע זאך, פשוט כמשמעו, הייליגער באשעפער העלף איך וויל זיין פרייליך, הייליגער באשעפער העלף איך זאל האבן שלום בית, הייליגער באשעפער העלף איך זאל ליב האבן שטוב, הייליגער באשעפער העלף איך זאל ליב האבן די מתנה דו האסט מיר געגעבן, הייליגער באשעפער העלף מיר מיינע קינדער זאל איך ליב האבן. איז ווייטער אויב איז דא אייגענע אינטערעסעס ווערט בטל די אייגענע אינטערעסעס און בטל די ליבשאפט, איך האב נישט קיין אייגענע אינטערעסע, גארנישט קיין אייגענע. איך האב נישט קיין אייגענע אינטערעסע. איך וויל ליב האבן מיין מיין ווייב, ליב האבן מיינע קינדער, ליב האבן יעדע איד ליב האבן. על כל פנים, מיר שטייען מיר יעצט פאר אזא הייליגע יום טוב סוכות, דער רבי האט געזאגט גאר מיין זאך איז ראש השנה, און רבי נתן זאגט גאר מיין זאך איז יום הקדוש, ס'איז געווען רבי נתן'ס זאך, דער אייבערשטער איז מוחל יעדן איינעם. אונזער קאפ איז לימיטעד. ווי זאגט מען לימיטעד סרולי אין אידיש? באגרעניצט. אונזער מח האלט כך וכך עבירות, ביז דא גייט מחילה וסליחה. כך וכך מאל געטון, ביז דא גייט עס, ווייטער גייט עס שוין נישט. ר' נתן'ס זאך איז געווען יום הקדוש, חנן המרבה לסלוח. און איך האב בשעת'ן דאווענען געהאט אזא התעוררות, אז די מחזור מען זאגט ביי די תפילה, כי אתה נו, כי אתה סולחן לישראל, ומוחלן לשבטי ישורון. ברוך אתה ה' מלך מלך סולח לעוונותינו לעוונות אבות עם ישראל ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, דאס וואס דו שרייסט אז יעדע יאר, דאס איז דאך די מורא'דיגקייט פונעם אייבערשטן, דאס איז דאך די ברכה, ומעביר אשמ. סאו יעצט ווען איך זאג עס איך הייב אן טראכטן סאו וואס גייט זיין נעקסטעס יאר, יא יא, דאס, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, נעקסטעס יאר נאכאמאל. דאס איז די מורא'דיגקייט, נישט טראכטן אוי, דאס איז יעדע מאל, וואס גייט זיין נעקסטעס יאר? נעקסטעס יאר גייט מען דיך נאכאמאל מוחל זיין, האסט נישט געוואוסט? און נאכדעם גייט מען דיר נאכאמאל מוחל זיין. דאס איז געווען דער הייליגער רבי נתן. חנון המרבה לסלוח. קומט מוהרא"ש, מוהרא"ש זאגט מיין זאך איז סוכות. מיין זאך איז סוכות, א מענטש איז ארומגענומען מיטן אייבערשטן, סוכות, אין זוהר הקדוש שטייט זייער אסאך מאל. ס'איז גוט זיך צוצוגעוויינען, מען קויפט זיך א קליינע תיקוני זוהר, תיקוני זוהר איז די גאנצע וועלט מודה מען מעג זאגן, די לצים וואס זיי קומען צו מיר טענה'ן זיך מיט מיר וועגן משניות, איר געהערט פון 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 יש אומרים אז ס'הייסט נישט געלערנט? פרעג איך זיי אלץ צוריק, אין מירון טרעף איך אסאך מאל לצים, ל"ג בעומר פאר איך אויף מירון, דאס איז מיין משניות, זאגסט, פארשטייסט, פארשטייסט, לערנסט. נעם א זוהר ביסט דא ביי ר' שמעון גיי אריבער איינמאל דעם זוהר, דאך כולי עלמא מודה אז זוהר. האסט א פוינט. האסט א פוינט. נישט געטראכט פון דעם. וואס מיינסטו? די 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 ליצנות, די זאך די די קשיא וואס ער פרעגט האט גארנישט צו טון ווייל דו וועסט אים זאגן נעם זוהר. אה. סתם א לץ. ער וויל דיר פלעין געבן א פאטש אפ. ער וויל נישט לערנען, ער וויל דו זאלסט אויך נישט לערנען. וואס גייסטו נישט אריבער זוהר? ווילסטו נישט נעמען א תיקונים? מיר זאגן תיקונים. זיי האבן ארויסגעגעבן אזא שיינע תיקונים דא. האבן זיי אפאר דפים, צוזאמגענומען פון אלע רעבעס פון אלע חסידות'ן פון די פריערדיגע דור, וואס האבן געזאגט די גרויסקייט פון תיקונים. די גרויסקייט פון תיקונים. ס'איז א גוטע צייט יעצט אנצוהייבן אין די סוכה. אין די סוכה, אין תיקונים שטייט אז סוכות איז כאימא דמסככא על בנין, גאנצע די גאנצע מצוה פון קן ציפור מאכט זיך א נס, די אייבערשטער מאכט זיך א נס, זאגט דער רבי שמעון זאגט די תיקונים זאגט עס איז א נס פאר די שכינה, על כל פנים ס'שטייט אן א שיעור מאל אין תיקונים הוויה אדני איז סוכה. יא שוין געהערט פון דעם. דא חסידות בענק פירט מען זיך מ'לייגט. אונז קומען פון סאטמאר. סאטמאר רבי האט געלייגט אין די סוכה 91 פייגעלעך, מיט 91 קליינע עפעלעך, מיט 91 שטערנס, אלץ איז געגאנגען מספר 91. יא, ווייסטו פון דעם? ביסט דאך אויך א סאטמארער. געדענקסט דאס? געדענקסט די מנהגים? 91, 91, סוכה איז 91, הוויה אדני, צוויי שמות. וואס איז הוויה אדני? האט נישט מורא איך גיי ענק נישט דא באלד וועסטו מיר קומען זאגן אז די היינטיגע דרשות זענען שוין אנדערש ווי די אמאליגע דרשות ס'איז שוין מער קבלה עס איז נאר מיט ווערטער אביסל הער עס אויס הוויה און אדני דאס איז אזוי ווי יענע וועלט מיט די וועלט רוחניות גשמיות אלעס איינס אלעס איינס גשמיות רוחניות רוחניות אלעס איינס. פאר איך האב זוכה געווען און מקורב געווארן אין היכל הקודש, האב איך געמיינט אז מען דארף פאסטן, איך האב געמיינט אז מען דארף שלאפן אויף דער ערד, איך האב נישט געוואוסט אז מען קען לעבן א לעבן. און זיין דבוק צום אייבערשטן, טראכטן פונעם אייבערשטן, זיך דערמאנען פונעם אייבערשטן, זיך פלוצלינג עפעס א דערמאן טון פונעם אייבערשטן, א פארבענק טון צום אייבערשטן אינמיטן א עסן, אינמיטן א שלאפן, אינמיטן לעבן א פשוט'ע לעבן. כ'געדענק ביסט מקורב געווארן יידל האסטו מיר געפרעגט אין די ערשטע בריוו וואס הייסט למעשה האסטו מיר געשריבן אלע צדיקים האבן געריסן שטיקער האסט נישט געקענט פארשטיין דעם דעם נקודה אבער קוק דאס איז א עבודה וואס זיי האבן נישט דאס האט זיי דאס איז א עבודה וואס צדיקים האבן געוואלט נעמען פאר זיך זיי האבן זיך געהאט א ענין וואס איז די נקודה וואס איז די געדאנק דער מענטש זאל טראכטן פונעם אייבערשטן דאס איז די נקודה. דער מענטש זאל טראכטן פונעם אייבערשטן. האסט אמאל געלערנט זבחים, יידל? מסכת זבחים, מסכת מנחות, א פחד פון א מעשה. צוויי מענטשן קומען מיט קרבנות, צוויי כהנים שטייען מיט די זעלבע דיקע גארטל אויפן מזבח, מיט די מיט די מיט די ווייסע קאפל, מיט די ווייסע נאכטהעמד, מיט די ווייסע קלייד, די לוויים זינגען. איינער באקומט כרת, און איינער איז זוכה מ'איז מכפר אלע עבירות. פיגול! וואס האט ער געטון? קיינער ווייסט נישט. איינער טראכט, די אייבערשטער האט געהייסן אזוי, איך מאך אזוי. איינער טראכט, ניין, איך מאך אנדערש פון די אייבערשטער. די זעלבע קאפל, די זעלבע, וויאזוי הייסט עס, ער רופט עס זיין טענענט. וויאזוי הייסט עס, נו? וויאזוי רופט ער עס, זיין טענענט? זיין טענענט? דו האסט אמאל געלערנט מסכת מנחות? צוויי אידן ברענגען א קרבן מנחה, מען האט גענומען די מעהל, מען האט עס געזיפט דרייצן מאל, און מען האט עס קודם געווען לתיתה, און מען האט עס געהאקט חמש מאות, מען האט עס געפאנטשט, איינעם דארף מען ארויסווארפן, דעם עסט עס רחמנא לצלן פיגול, און איינער גייט אהיים, מען האט אים אינגאנצן אפגעוואשן, וואס איז די חילוק? ער האט געטראכט א שלעכטע מחשבה, און ער וואס איז די גאנצע זאך? די מח מחשבה זאל טראכטן פונעם אייבערשטן. נו, איז געווען צדיקים וואס האבן געטראכט אז מ'וועט נעמען מ'וועט פאסטן, און מ'וועט שלאפן אויף דער ערד, און מ'וועט זיך אפשיידן פון דער וועלט, אזוי וועט מען געדענקען פונעם אייבערשטן. איז געקומען דער רבי מיט א טריק, עס, שלאף, און אויף די היינטיגע שפראך, טשיל. מיט די אייבישטער. דאס איז עפעס א, וויאזוי קען מען דאס טון, וויאזוי ארבעט דאס? איך לאז דיך טרינקען, דו מוזט, נאר דאנקן דאונאט האט גוטע קאפי, נו קויף א קאפי, אבער די מילך מוזטו האבן חלב ישראל. אויב דו פילסט אז דאס גייט זיין, דאס גייט דיך מאכן גוט, וועסטו האבן דעם דאנקן דאונאט קאפ. אקעי די קאפי אליינס איז קאפי, כ'מיין איך מיין אז קאפי קען מען טרינקען, און לייג אריין חלב ישראל און גיי אזוי מאך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, שכוח אייבישטער, שכוח אייבישטער. שלאף! שלאף! קויף דיר די בעסטע קישן, די בעסטע בלענקעט, די בעסטע ליילעך. ליין קרישמע פאר דו גייסט אריין אין בעט. ליין די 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 קורצע, ווייסט די קורצע קרישמע פון שמע ואהבת? ביז ובשעריך. קענסט דאס? שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד ואהבת. שוין, שלאף שוין. ווער רעדט נאך האסט זיך אנגעגרייט נעגל וואסער? אויפשטיין צופרי און אפגיסן נעגל וואסער? דאס איז סוכות. קומט א מגיד שיעור און דו געדענקסט אין ישיבה, אונז האבן געלערנט צוזאמען אין ישיבה, געדענקסט אברהם משה, א מגיד שיעור האלט א דרשה, מילא א בחור עסט קאקאש קעיק און ער טרינקט א גלעזל מילך נאכדעם, נו, איינטונקען דעם די קאקאש קעיק אין די מילך און אזוי עס עסן, שוין. געבט מיר געבט מיך אברהם משה א ווינק שפעטער ביי הפסקה. מ'האט אריינגעברענגט אין אונזער ישיבה אריינגעברענגט ס'איז געווען הפסקה צווישן שיעור פשוט און שולחן ערוך, שולחן ערוך איז פשוט, מ'האט געברענגט קעיק, און ער ווייזט גיב א קוק, דער מגיד שיעור האט פארגעסן, דער מגיד שיעור האט פארגעסן, ער טינקט עס איין, ער האט פריער געגעבן א פייערדיגע דרשה, ער טינקט איין, ער עסט. ער האלט נישט וואס ער זאגט, ער זאגט נישט וואס ער האלט, שוין אזוי ווי ס'גייט, שוין אנגעגרייטע דרשה אויף א צעטל. וואס האט ער געהאלטן ביי דרשה? א בחור וואס וויל אויסשטייגן זיך אריינלייגן אין די גמרא ראשו ורובו אזוי. קומט סוכות און א בחור טראכט ער גייט פאלגן, ער גייט אריין די סוכה און ער לייגט זיך אריין ראשו ורובו, ער קען נישט מאכן קיין לישב בסוכה ווי לאנג מען ברענגט אים נישט קיין שטיקל קאקאש קעיק קען ער נישט מאכן קיין לישב בסוכה, מען ברענגט אים אריין די קעיק מיט די מילך, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם בורא מיני מזונות, אשר קדשנו במצותיו וצונו לישב בסוכה, דאס איז די מצוה און דאס איז מוהרא"ש'ס זאך. דו האסט געמיינט ביז אהער אז דאס איז גשמיות און דאס איז רוחניות, כ'וועל געבן א ווייז פארקערט, די סוכה קענסטו מקיים זיין די מצוה פון עסן און שלאפן, יא ס'איז דא א ענין זיך מתבודד צו זיין, ס'איז א ענין, חיים דוד ס'איז א ענין זיך מתבודד צו זיין די סוכה, און ס'איז א ענין צו מטייל זיין בכל התורה כולה אין די סוכה, אבער די מצוה סוכה איז עסן און שלאפן. אזא זיסער באשעפער. וועסט שלאפן די סוכה, דעק דיך גוט איבער, און דו ביסט מקיים יעדע רגע א מצוה. עסן די סוכה איז מקיים א מצוה. דאס איז מוהרא"ש'ס זאך. און מענטשן, אסאך מאל האב איך א מענטש שטעלט מיך אפ, חשוב'ע מענטש פרעגט מיך וואס, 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 איך דארף מיט דיר רעדן, איך דארף מיט דיר רעדן. ווי קומסטו אן צו מוהרא"ש? ווי קומסטו אן צו מוהרא"ש? מילא, מילא שוואכע. מילא שוואך איז קודם כל ווער איז שוואך? ווער איז שוואך? ווער איז שוואך? איינער האט זיך צוגעוואוינט צו גיין אויף א אנדערע מין וועג אנגעטון. ער האט זיך אזוי צוגעוואוינט, פערטיג. דאס איז זיין וועג. דאס איז קובע שוואך? איז קובע שוואך? וואס קענסטו זען פון אינדרויסן? קענסט גארנישט זען פון אינדרויסן אויף א מענטש. מילא ער, פארשטיי איך וואס ער דרייט זיך מיט דיר, וואס טוט ער? כמה פעמים, כ'האב אפילו פון מיין משפחה, איך מאך אמאל שמחות דא, כ'מאך א שמחה אין ישיבה, צו פון מיין טאטע'ס זייט, צו פון מיין שווער'ס זייט, און פרעגן וואס איז דער בחור דא? דער בחור? דער איז דאך א רחמנא לצלן אזא נישט געזונטער בחור, ער, קענסט דיך נישט פארשטעלן ווי, וואסערע, וואסערע. האט א צוגעמאכטע רעקל, מוז זיין אז ער איז א גוטער בחור. ער? רחמנא לצלן טוט עבירות מיט א שוועסטער. שומו שמים, דער גוי טוט עס נישט. דער גוי טוט עס נישט. און איך טאר נישט רעדן פון דעם ביי די דרשות. און אויב איך רעד ביי די דרשות פון דעם, און אויב איך וועל זאגן פאר א טאטע דו זיי נישט קיין, זיי נישט קיין נאר, און זיי נישט קיין בהמה, גיי נישט שלאפן שבת נאכמיטאג און לאז דיינע קינדער האצקענען אינדערהיים. דו האסט א בחור, דו האסט א מיידל, וואס איז די מעשה מיט דיר? קענסט דיך גיין צוזאמשטעלן מיט די אלע וואס רעדן, שוין שוין גענוג גערעדט, שוין שוין שוין, לאז שוין אפ, לאז אפ, ברענג נישט ענקערע צעטלעך דא, אונז האבן א נארמאלע פלאץ, אונז דארף מיר נישט די, די, ברענגסט נישט דא די זאך, פארוואס ווייל די רעקל האט ער צוגעמאכט, שוין, אויב מ'האט צוגעמאכט די רעקל איז אלעס מסודר, און אויב איינער וויל ארויס, אויב איינער וויל ארויסנעמען זיין העמד פון די הויזן. ער וויל זאל ליגן פון אינדרויסן, ער האט עס ליב, ער פארשטייט צו טענה'ן, נו, ער פארשטייט וואס מיינט שיין, איז וואס? איז ער וואס? יא, איז ער, ער באלאנגט ביי מוהרא"ש, אבער וואס טוסטו ביי מוהרא"ש? איך האב א זיידענע גארטל, ווייסט כ'וועל דיר זאגן וואס איך בין געקומען צו מוהרא"ש, וועגן די נקודה פון סוכה, נקודה פון סוכה, דו קענסט טראכטן פונעם אייבערשטן, קענסט עסן, אונז זעמיר אייניקלעך פון הייליגן ישמח משה. מיין מאמע'ס טאטע, פינף דורות ארויף צו ישמח משה טייטלבוים. מאמע אלץ פארציילט די הייליגע ישמח משה, געווען אזוי אויסגעארבעט, די ווייב האט אים אריינגעברענגט עסן יעדן טאג, א טעלער זופ. אמאל פרעגט זי אים וואס האסטו נישט אויפגעגעסן די סאפער, די נאכטמאל כ'האב דאך אנגעגרייט נעכטן. האט דאך וואס אויפגעגעסן נעכטן. עס ליגט דאך אויפן, עס ליגט דאך אויפן. זעט מען ער האט גענומען בטעות האט ער גענומען איך ווייס נאפט וואס מען צינדט אן דעם דעם לעכט. שוין די מעשה איז מיר שוין געווען גענוג אז איך קען שוין נישט זיין קיין ערליכע איד ווייל איך. כ'בין אמאל געווען אלס קינד געווען אזוי פאר'חלש'ט, כ'בין אויפגעקומען, כ'בין אויפגעקלינגען אינמיטן שפילן מיט די קינדער, מאמי גרייט מיר אן א קאלטע גלעזל עפל דזשוס. מאמי יא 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 יא. שוין איך קום ארויף און זי האלט אינמיטן באקן חלות, עס ליגט א גלעזל אויל אריינצוגיסן אינעם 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 וואש מאשין, איך מיין זיכער אז זי האט מיר אנגעגרייט א גלעזל א גלעזל א גלעזל עפל דזשוס. נישט נאר כ'האב געפילט א טעם, ס'איז שוין דורכגעגאנגען פון די מעשה דרייסיג יאר, איך קען עס נישט פארגעסן. א חילוק פון פון עפל דזשוס און אויל. האב איך געטראכט שוין א צדיק איך איז דאך נישט פאר מיר, געקומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש זאגט עס, עס נאך א ברויט, עס נאך א ברויט, עס נאך א ברויט. פרעג נאר די דאקטער, פרעג דעם דאקטער ביז וויפיל דו מעגסט עסן, אבער אלס אלס עבודת השם, וואש דיך, טונק איין אין זאלץ, עס, מים אחרונים, ברכת המזון א בענטשער, שכוח אייבערשטער, יעצט נעם א משניות, יעצט נעם א חומש, כ'האב פריער גערעדט דא פאר, כ'האב פריער מסיים געווען חמשה חומשי תורה, כ'האב מיך אזוי ארומגעטאנצן דא אין בית מדרש, אזא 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 מתנה וואס איך באקום דא אין היכל הקודש יעדע יאר, אז איך קען ענדיגן חמשה חומשי תורה נאך א יאר, שנים מקרא ואחד תרגום מיט רשי, באונעס. פששש, דאס האב איך מקבל געווען פון מוהרא"ש, יעדן טאג נאך א חומש, אביסל, אפאר פסוקים. לאמיר יעצט ענדיגן וזאת הברכה, און איך זאג ענק, און דארפסט מפרסם זיין, ווארט נישט ביז ביז נאך שמחת תורה, נאך שמחת תורה דער מענטש איז שוין מיואש, זונטאג נוח, טראכט ער וואס שוין נוח? מענטש איז שוין מיואש, שוין מפרסם זיין פאר אנשי שלומינו פאר אלע וואס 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 קענען וואס ווילן וויסן וואס צו טון, זונטאג חול המועד נעמט מען ארויס דעם ערשטן באנד חומש, מען הייבט אן בראשית, שיינע לאנגע סדרה, מען הייבט אן גיין מיטן מיטן און אביסל חומש יעדן טאג, מזכך דעם מענטש, מטהר דעם מענטש, ברענגט א מענטש נאנט צום אייבערשטן. אה וואסערע ישועות ס'ליגט אין חומש, אלע צדיקים, אלע האבן געהייסן לערנען חומש רשי, מ'פארגעסט נישט די חלק פון מעביר סדרה זיין יעדן טאג, אבער אלע צדיקים לערנען חומש רשי יעדן טאג אביסל חומש רשי. אזא לעכטיגע סדרה וזאת הברכה אשר ברך משה איש אלקים, ויאמר ה' מסיני בא, פתח תחילה בשבחו של מקום. און הזכרת זכות לישראל, כדאי הם אלו שתחל עליהם ברכה, די וואכעדיגע רשי'ס, אזעלכע שיינע רשי'ס, אשריך ישראל, האסטו געזען רשי? אשריך ישראל, וואס האב איך ענק צו זאגן, הכל שלכם, תשועתך בהשם, מורא'דיג, מען זאגט מען זאגט עס, מען זאל דאך זאגן, מען זאגט רשי, קען מען זען ווי דער אייבערשטער געפינט זיך. איך וויל נאכאמאל מחזק זיין איין זאך פאר סוכות, גייט נישט אריין א קטנות הדעת וועגן ד' מינים, אמאל אמאל איז געווען א ד' מינים א גאנצע א גאנצע גדולה, קויפט פאר ענקערע קינדער ד' מינים, האלט זיי מיט דיר אין בית מדרש, האלט זיי מיט דיר אין בית מדרש, גיב זיי צו צו גיב זיי אביסל די געשמאק, די שאקלט, די כוונת הנענועים וואס מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט, כוונת הנענועים! איך בין אויפגעוואקסן ביי מיין זיידע, איך האב משמש געווען, איך האב געהאט די זכי' צו משמש זיין א ערליכע איד, געשאקלט מיט כוונת האריז"ל, געשאקלט, ס'האט גענומען א דריי פערטל שעה נענועים, זיך מיר געגאסן טרערן פון די אויגן, איך האב נישט געוואוסט וואס. וואס? רבונו של עולם? כ'דענק די רוחות רעות, וואס? כ'טראכט איך געזען מען מישט א סידור מיט שמות, הולכה ובאה, די שם יענע שם, קומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש מגלה געווען כוונת הנענועים, wow, יעדע יאר טראכט איך, וואלט איך געקומען צו היכל הקודש נאר צו הערן כוונת הנענועים איז מיר גענוג, מען זעט אין זוהר הקדוש אזא לשון די חברים זאגן פאר רבי שמעון נאך יעדע פאר בלעטער, וואלט מען געקומען אויף די וועלט נאר צו הערן די חידוש, דיינו. מען דרייט זיך אויס אויף די רעכטע זייט, רבונו של עולם, ווען ס'גייט מיר רעכטס זאל איך געדענקען אז אלעס ביסטו, ווען ס'גייט מיר לינקס זאל איך געדענקען אז אלעס ביסטו. מען מעג זיך מורמלען, מען מעג, מען מעג רעדן, אונז פסק'ן מיר אז מען מעג רעדן צום אייבערשטן אינמיטן דאווענען. ס'גייט מיר אלעס פאראויס זאל איך געדענקען, און רבונו של עולם ברענג מיך, געב מיך אביסל א טעם און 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 איידעלע זאכן און און הויכע זאכן, איך פאל אראפ, רבונו של עולם ווען איך פאל אראפ, איך וויל געדענקען אז מען קען תשובה טון, איך וויל געדענקען אז דו ביסט נאך אלץ מיט מיך, דו האסט מיך נאך אלץ ליב. רבונו של עולם, שלעפ מיך ארויף, איך בין אזוי אראפגעפאלן, און מען דרייט זיך אויס נאכדעם, רבונו של עולם, ווען אלעס גייט אזוי מיט די פנים פארקערט, און ווען איך בין אינגאנצן פארגעסן, איך שטיי מיט די פנים אויסגעדרייט, זאל איך אויך געדענקען אז דו ביסט עס. און מען גייט, מען הייבט אן נאכאמאל, און נאכאמאל, יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן, רבונו של עולם, העלף מיר זאל דיך געדענקען אלע זייטן וואו איך בין, זאלסט זיין מיט מיר. זאל זיך א בחור און בעט דעם אייבערשטן. ווי קומט מיין ישועה, רבונו של עולם ברענג מיר מיין ישועה פון אלע זייטן, מיין שידוך, מיין פרנסה, מיין שלום בית. די זאך אז א מענטש קען טראכטן פונעם אייבערשטן, א מענטש קען רעדן צו די אייבערשטן, א מענטש קען שפירן דעם אייבערשטן, נישט פשוט, נישט פשוט אז די הייליגע רבי געבט אונז עס, דאס האט מוהרא"ש געזאגט, דאס איז מיין זאך, מיין זאך איז סוכות, מענטש איז ארום גענומען מיט ענני כבוד, אויף דאס דארף מען זען אז מען זאל זיך נישט קריגן אינדערהיים, מען זאל מוותר זיין אינדערהיים, מען זאל אלעס טון אז עס זאל זיין שלום אינדערהיים, אז מען פרעגן וואס הייסט, וואס איז מיט די פרויען, זיי קענען טון וואס זיי ווילן. איז קודם כל ברוך השם די פרויען קומען זיך אויכעט צוזאמען דא און מען איז זיי אויכעט מחזק, אבער דער מאן, אלעס איז דער מאן, אז מען זאגט די שיעור זאגט ביי די פרויען אלעס די פרוי, ס'איז דא א משפיע אין ברסלב געבט ארויס א ביכל פאר די מאן פאר שלום בית און א ביכל פאר די פרוי פאר שלום בית, און ער שרייבט דארט אין פארנט אסור. אסור פאר די פרוי צו ליינען די מאנ'ס ביכל, און אסור פאר די מאן צו ליינען, האב נישט געזען? אסור פאר די. ס'איז די זעלבע זאך, נאר מען. עטס קענטס הערן די פרויען שיעורים, עטס קענטס הערן די פרויען שיעורים, פארקערט אז עטס הערן די פרויען שיעורים וועט עטס זען ווי חשוב ס'איז און ווי שטארק ס'לוינט זיך אהיימצוקומען יעדע מאנטאג, עס איז אויסגעשטעלט צו מאכן מאנטאג א שיעור און בלייבן אינדערהיים און און צו זאגן אפשר ווילסטו גיין אביסל זיך אויסלופטערן, אבער בעצם איז עס תלוי אין די מאן. בעצם איז שלום בית תלוי אין די מאן. אזוי האט מען פארשטאנען פון מוהרא"ש. אזוי האט מען פארשטאנען פון מוהרא"ש איז תלוי אין די מאן. מ'וועט בעטן נאכאמאל דעם אייבערשטן, מ'וועט נעמען די געווער, מ'וועט קומען אין בית מדרש, נאכאמאל הושענא הושענא, הייליגער באשעפער זאל מיר זיין געשמאק, הייליגער באשעפער איך וויל דיך שפירן, הייליגער באשעפער איך וויל האבן שלום בית, נעם מיט דיינע קינדער, ס'איז דא א מעשה אין תנא דבי אליהו אויף סוכות, מעשה באדם אחד איז געקומען אין בית מדרש און די גאנצע בית מדרש האט געזאגט הלל מיט די ד' מינים, און ער האט געהאט צוויי קינדער וואס האבן גערעדט ניבול פה, דברי תפלות. און מ'איז געקומען זאגן פארן טאטן אין בית מדרש דיינע קינדער זענען אינדרויסן, זאגט נע זיי זענען קליינע קינדער. ס'איז נישט אריבער א יאר, צוויי, דריי, די לשון וויאזוי אליהו הנביא רעדט, און ס'איז נישט געבליבן פון זיין גאנצע משפחה גארנישט געבליבן, נאר איינער א שטומער און א בלינדער און א. פארוואס? קינדער, מ'ברענגט זיי אין בית מדרש, אקעי, מ'דארף וויסן יעדע יארגאנג וויפיל קענען זיי גיין שפילן, קום, ברענג מיט אביסל צוקערלעך, קענדיס, נאשערייען, מיט ד' מינים, קום לאמיר שאקלען, לאמיר דאווענען צוזאמען, א ווארעמקייט, אה, די הייליגע אתרוג, די הייליגע, וויפיל דאס קאסט, איך ווייס נישט וויאזוי מ'בעט דא, אפשר דא איז אביסל, די וויליאמסבורג קען מען טרעפן אויפן גאס פאר ביליגער, ערב יום טוב, אבער. שוין מ'קויפט פאר די קליינע קינדער קענסט דאך די גאר קליינע קינדער, די גאר קליינע, מ'רעדט נישט פון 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 די קינדער וואס זענען דא, גאר קליינע קינדער קענסט דאך קויפן אפילו וואס איז שוין א שווארצע פינטל, כ'מיין. א לולב וואס די בלעטל איז אפן איז דאך אויכעט כשר, ווייסטו פון דעם? עס שטייט אין מקוה א לולב אז די בלעטל איז אפן ווייניגער ווי א טפח איז נאך כשר. מען קען מען קען ברענגען פאר די קינדער, די עלטערע קינדער וואס זענען שוין עלטער, ניין, צען, עלף, לייגסט ארויף. ס'לוינט, ס'לוינט די ביסל, די פאר דאלער, אה, מען לייגט זיי אריין אזא געשמאק, נאכדעם קומט די הושענות, נאכדעם קומט הושענא רבה, נאכדעם קומט הקפות, איז מען שוין מקפיד צו ברענגען די גאר פיצעלעך קינדער אין בית מדרש. האסט נישט מורא צו וואקן צו א בית מדרש, עס קומט א לאנגע קאלטע טרוקענע ווינטער, דו וועסט נישט וויסן וואס צו טון, דו וועסט שלאפן און שלאפן ווי די בערן. יוי, סוכות, אויספאקן די סוכה, צוריקפאקן די סוכה, איך פאר מיר אוועק ערגעץ שוין. וואס גייסטו טון חשוון כסלו טבת שבט אדר, וואס זאל טון? איך גיי וואקן די הקפות, כ'האב שוין נישט קיין כח, נאר בזכות דעם לעבן מיר אונז, נאר בזכות דעם יום טוב. נאר בזכות די יום טוב, כ'ווייס נישט מיט די קינדער, דארף נאכאמאל א דאווענען און נאכאמאל א דאווענען, נאכאמאל א תפילה, נאכאמאל א סעודה, דאס דאס געבט חיות פאר דעם איד אין גלות, נאך אביסל די קינדער גייען דיר חתונה האבן, דעמאלטס וועסטו נישט קענען זאגן טו דאס טו דאס, דעמאלטס איז שוין, נעמט מען אויף שיין די קינדער. מען בעט אסאך דעם אייבערשטן צו זען די. ס'דא א שיחה פון מוהרא"ש וועגן די שווארצע פינטלעך אויף א אתרוג? וואס איז די שיחה? ס'איז געדרוקט יעדע יאר אין די לוח, געדענקסט? מענטשן זוכן אויף א אתרוג, מענטשן זאלן זוכן אויף א איד, זאלן זיי זוכן עפעס א, ווי קען איך טרעפן עפעס א פינטל אין א איד, עפעס א נקודה. בפרט אויף קינדער. א גרויסע קונץ, איינער קומט אריין, א פרעמדער מענטש קומט אריין און דו געסט אים א, די מענטשן זענען זיך צוגעוואוינט צו געבן חיבוק, א חיבוק, א האלז, א פרעמדער מענטש מ'דארף מקרב זיין, קום אהער, קום אהער, אזא טייערע איד, די אייגענע קינדער, אייגענע קינדער קוקט ער נישט, אייגענע קינדער קוים וואס ער, געב פאר די קינדער א האלז, געב פאר די קינדער א ווארעמקייט. וואס מ'האט פריער געשמועסט פון דעם, אויב ס'איז דא עפעס א אינטערעסע, כל אהבה שתלויה בדבר, שוין, דאס איז מיין אינטערעסע. אויב מיין אינטערעסע אז מיין קינד זאל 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 מ'זאל מיר ברענגען כבוד, און אויב מיין אינטערעסע איז אז די קינדער זאל איך ברענגען צום אייבערשטן און און זיין פרייליך מיט זיי. א טאטע וואס איז זוכה אז זיינע זינען פאסטן יום כיפור. וואס וואס דארפסטו מער פון דעם? דיינע קינדער האבן געפאסט יום כיפור, דו דארפסט גארנישט מער פון דעם. פון שלאגן און הרג'נען וועסטו גארנישט האבן. כ'האב געהערט א מעשה יעצט דא, ממש ממש אראפגעפאלן. כ'דארף דיר אוועקלייגן פאר די פאר די חינוך שמועסן. א יונגערמאן זאגט מיר דא, דא דא אין בית מדרש. ער האלט שוין צוואנציג יאר, פופצן יאר נאך די חתונה, כ'ווייס נישט וויפיל. יעדע סוכות גייט ער ארויס פון די סוכה ערגעץ אינמיטן סוכות און ער עסט חוץ לסוכה. ווייל ער האט געכאפט געהארגעטע מכות אלס קינד, מ'האט אים געטראפן אינדרויסן עסן א קיפעלע. ער זאגט מיר איך בין נאכנישט אויסגעהיילט. איך וואס די מעשה מיט דיר? איך וואס די מעשה? איך קען נישט. ס'צינדט זיך אים אן סוכות אזא מין כעס. וואס מ'האט געטון מיט אים, מ'האט אים פארשעמט, מ'האט אים געהארגעט, ער קען זיך נאר בארואיגן, ער גייט ארויס, ער מאכט שוין באלד חתונה קינדער, וואס איז די מעשה מיט דיר? קיינער זעט אפילו נישט, אינטערעסירט מיך נישט. מ'האט אים, וואס, מיך געהארגעט? איך בין א קינד? א קינד עסט אינדרויסן די סוכה, זאגט מען אים, אה, גיי אין די סוכה, די סוכה, גיי אין די סוכה. מ'דארף זאגן פאר קינדער, הרג'ענען, שלאגן א קינד פאר דעם? כ'האב פארציילט איך האב געזען אמאל א בילד פון א פון א פון א נעבעך א בחור איז שוין אינגאנצן פארסאמט אנגעשריבן כתובת קעקע די גאנצע קערפער האלט ער א טאוול ער קומט פון דא נישט ווייט און האט אויסגערעדט אינמיטן די מגילה געדענקסט נישט די שיעורים די אלטע האסט דאך ליב די אלטע שיעורים זאגסטו. אבער משה זאגט מיר ער האט געזאגט זאלסט לערנען אלטע שיעורים סרולי. האסט געהערט די אלטע שיעורים? א בחור האלט א טאוול ער שרייבט אויף די גאנצע מעשה אויף א טאוול. קומט פון א שטוב האט אויסגערעדט אינמיטן די מגילה פורים האט אים די טאטע איינגעשפארט גאנץ פורים אין סעלער. דעמאלסט האט ער נישט געקענט צוריק פייטן ער איז א קינד. יעצט בין איך אכצן יאר יעצט האסטו יעצט וועל איך דיר ווייזן. אנגעשריבן כתובת קעקע קעקעים. פרעגט וואס וואס די ראש ישיבה טוהן אז דיין קינד האט אויסגערעדט מיט די מגילה וואס איך טוה וואס איך טוה יעדע דאווענען נו א א שחרית שבת מסתם דארף איך זאגן דרייסיג מאל צו פינף און צוואנציג מאל נו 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 נאך נאכאמאל זאגן. דו רייסט אן א קינד אז ער האט געגעסן חוץ לסוכה, הערסט א מעשה האלט שוין פופצן יאר נאך די נאך נאך כ'ווייס נישט פון אלס קינד איז שוין מער ווי דעם, ער מוז ארויס גיין חוץ לסוכה עסן, זאג כ'מאך דיך נישט נאריש וואס איז די מעשה מיט דיר? איך קען נישט, דאס איז מיין הילינג, מיין הילינג, די טערעפיסט, דאס איז מיין הילינג, דאס איז מיין. עס היילט אים אויס. וואס איז די אמת'ע הילינג? וואס איז די הילינג אויף אזא, וואס קען א מענטש זיך, וויאזוי קען א מענטש זאגן, איך בין נישט ברוגז מער אויף מיין טאטע וואס האט געריסן שטיקער פון מיר, וואס, גיב מיך א עצה. מאכסט אוועק די טערעפיסט, גיב מיך א עצה. יעדן טאג פאר צוויי מינוט. גיי אין א זייט און זאג הייליגער באשעפער העלף מיר כ'זאל וויסן אז אלעס ביסטו. קיינער קען מיר גארנישט טון, נישט גוט נישט שלעכט, אויב איינער האט מיר גוט געטון פון ווען איך בין געבוירן ביז יעצט איז עס פון דיר, און אויב איינער האט מיך שלעכטס געטון איז עס פון דיר, יענער דארף מיך איבערבעטן, יענער קען זיין האבן א חשבון מיט דיר אבער ס'האט גארנישט מיט מיר, דאס איז נישט, דאס איז נישט, ס'איז אלעס די אייבערשטער, ס'איז א הפקר וועלט, ניין ס'איז נישט א הפקר וועלט, וואס יענער וועט באצאלט ווערן דאס האט דאך נישט מיט דיר, אבער מ'רעדט דאך יעצט פון מיין חלק. מיין חלק איז, אלעס איז דער אייבערשטער, ס'קומט פונעם אייבערשטן. וועסטו זען. כ'ווייס נישט ווי לאנג ס'וועט נעמען, כ'וועל נישט זאגן קיין זמן. ס'ווענדט זיך ווי טיף די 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 פלעק איז אריין, די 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 ציפ. ווי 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 נו ווי זאגט מען עס? אביוז, ווי זאגט מען? דערנידערט, ווי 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 שטארק די די דערנידערונג, די די דערנידערונג, די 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 באלעסטונג, די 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 שאנד וואס מ'האט געמאכט מיט דיר, ווי ווי שטארק די פלעק, פלעק אויפן נפש, פלעגט מען זאגן, א צלקת, ווי זאגט מען, א ברי, א א א וואס איז עס אין אידיש? א ברי, ס'ווענדט זיך אין דעם, קענסט נעמען א האלב יאר, קענסט נעמען א יאר, וועסט נאכאמאל בעטן דעם אייבערשטן, דאס איז די וועג וויאזוי מען קען זיך אויסהיילן. שוין, די אייבערשטער העלפן מ'זאל האבן א פרייליכע יום טוב, מ'וועט מאכן פרייליך מיט די קינדער, מ'וועט מאכן פרייליך מיט די ווייב, און די קינדער וועלן נישט וועלן אוועקגיין, די קינדער וועלן זיין זייער העפי, די קינדער וועלן זיין זייער העפי. און די ווייב וועל איך ליב האבן, אויב האב איך נישט קיין, אויב האב איך נישט קיין אייגענע נגיעות, איז אלעס פיין. אויב איז עס די וועג וויאזוי זי קאכט, אויפגעהערט צו קאכן, די וועש, די דאס, די יענץ. די אייבערשטער זאל מיר צוזאם קומען דא סוכות און מיר דא רעדן און רעדן, די אייבערשטער העלפן ס'זאל נישט זיין צו קאלט, מיר קענען זיצן אביסל אין די סוכה, אויך פארקילט אין אומאן. אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען זיך אויסרוען, קענען מקיים זיין די מצוות סוכה אזוי ווי עס דארף צו זיין, שמחה, זיך צוזאם קומען דא אלע אושפיזין, ווען א מענטש שפירט ער וויל אביסל זיך דערמאנען פונעם אייבערשטן פון רבי'ן וועט ער אריין קומען אין די סוכה וועט ער הערן אביסל גוטע דיבורים. נעם מיט די קינדער מיטן דאווענען. נישט חול המועד געבט ער א לויף אוועק אוועק איך האב שוין געדאווענט. קינדער דאווענען. אייבערשטער העלפן. זונטאג וועט מען זיך צוזאם קומען מוצאי שבת און זונטאג וועט מען זיך צוזאם קומען פון הייליגן רבינ'ס אושפיזין מ'וועט רעדן פון רבי'ן. זיך מחיה זיין. איינער האט א שאלה וועגן סוכות דארף זיך נישט צוזאמשטופן דא נאכן שיעור. איינער האט א שאלה וועגן סוכות איז אלעס קלאר? מ'דארף זיך נישט צוזאמשטופן דא. נו? אה. עפעס א שאלה? א שאלה? נאכן שיעור קומט מען זיך אזוי צושטופן. שלמה האסט א שאלה שלמה? נו? שעם דיך נישט. כ'הער נישט. אזוי ווי א שבת'דיגע סעודה. אזוי ווי א שבת'דיגע סעודה טראגט מען ארויס די טעלערס. כ'האב נישט געטראכט אז פון דעם סעיף קען אויך ווערן א גאנצע נערוון. שמוציגע טעלערס? אזוי ווי יעדע שבת. שלאפן אין די סוכה ווענדט זיך שוין יעדער איינער לויט זיין לויט זיין מקום לויט זיין. ס'דא פלעצער וואס ביי זיי דאס ממש, נאך דא פלעצער וואס בכלל נישט קיין. איך האב געהאט זיידעס וואס זענען ממש געשלאפן אין די סוכה, ס'זאל דינערן און בליצן, איך האב געהאט זיידעס וואס זענען אריין אין בעט. ס'איז שוין א פרטיות'דיגע זאך, יעדער איינער מיט זיין זיין וועג וויאזוי ער פירט זיך. צו פרויען דארפן שאקלען, ס'ווענדט זיך אין די פרוי. ס'ווענדט זיך אין די פרוי. ס'דא פרויען וואס זיי מוזן שאקלען לולב. שאקלען לולב. שאקלט מען נישט. יא, עס ווענדט זיך אין די פרוי. ערליכע קינדער אז מען געבט אוועק יעדן טאג א מינוט צוויי צו בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם פרט, זיין ערליכע קינדער, און אויב דו'סט מיר ברענגען א ראיה אז איין קינד איז נישט, דאס ווארט אויף די קומענדיגע דור, ס'גייט צוריק קומען, די תפילות, ווער נישט סטאק, ווער נישט סטאק מיט א קינד וואס האט זיך אנגעטון סנדלים, ס'קען די תפילה וואס דו בעטסט פאר דיינע קינדער גייט גיין פאר דיינע אייניקלעך, ס'גייט דא זיין המשכת הדורות, ס'גייט זיין שיינע דורות. לעכט שטייט אין שלחן ערוך אז מען דארף צינדען אין די סוכה, איך וויל עס נישט זאגן ברבים ווייל אין שטאט לאזט מען לאזט מען נישט, די רבנים לאזן נישט רעדן פון דעם ווייל ס'איז קליינע סוכות און ס'געשעט שריפות, איך טראכט דא אין שטעטל אז ס'איז גרעסערע סוכות מיט א געהעריגע טיש, בקיצור קודם זאלסטו וויסן אויב ס'איז א חשש סכנה זעסטו שוין. יא יא. איך בין באזארגט פאר די היטערס נאך מער ווי די לעכט. ווייל די לעכט איז מען נאך אויף. און די היטערס דארף מען וויסן וואסערע סארט היטערס צו קויפן. ס'דא היטערס וואס צינדט זיך אן אזא אזא. הא? עקסטענשאן ווייערס אויב ס'איז נישט דאס דארף מען דארף מען מאל פרעגן א עלעקטערישן אויב ס'צינדט זיך אן אזא רויטן א רויטן פייער און ס'כאפט זיך אן א בלענקעט אביסל אפהיטן. לעכט שטייט אין שולחן ערוך. יום טוב איז גרינגער שימי, ווייל ווען צינדט מען יום טוב לעכט? ביי די סעודה, סאו מען זיצט ביים טיש, מען צינדט אן די לעכט, און ווען מען ענדיגט די סעודה כאפט מען אן דעם טאץ און מען לייגט עס אריין אין דיינינג. שבת דארט איז די פראבלעם, שבת טארסטו נישט אויפהייבן דעם טאץ, איז קען מען מאכן א פאטענט אז מען לייגט ארויף אויפן טאץ א צירונג פון די פרוי, א רינגל. ווערט דער טאץ א האלטער פאר א רינגל און פאר די לעכט. דאס קען מען שפעטער אויפהייבן. אבער אויב ס'האט אויל איז א שווערע זאך ווייל אז דו'סט רוקן קענסטו אויסלעשן אנצינדן. לעכט מעג מען אויב. נו. דו פרעגסט גוטע פראגעס שימי. יא, פארוואס נישט? עסן אונטער א פארמאכטע שלאק? וואס הייסט? אויב ס'רעגנט, עס ווענדט זיך, איז עס די ערשטע נאכט, ס'הייסט יעצט אז ס'זאל זיין א קלארע וועטער, קאלט אבער קלאר, איז עס די ערשטע נאכט, פרובירט מען יא צו עפענען דעם שלאק פאר די ערשטע כזית, איז עס שוין נאך די ערשטע כזית, נאך די לישב בסוכה, עס ווענדט זיך שוין. איז דא מענטשן וואס וועלן נישט עסן אונטער דעם, און דא וואס קענען יא עסן, על פי הלכה קען מען עסן אז ס'רעגנט. לישב בסוכה קען מען נישט מאכן אונטער א פארמאכטע שלאק. יא, מען נעמט זיך אויס פאר סוכות אז די נוי סוכה זאל נישט זיין מוקצה, אז ס'פאלט אראפ קען מען חול המועד עס צוריק לייגן. אויב דו. יא. יא. אוודאי. גארביטש איז מוקצה אבער די חכמים האבן עס מתיר געווען אלס גרף של רעי. וואס? האט עס נישט געקענט טון פארדעם ווייל ער האט דאך בערן. נעכטן איז געווען א בער דארט קעגן איבער זיין הויז און ארויסגענומען א גאנצן זעקל פון דיין דיין קען נעכטן. ער נעמט עס אריין ווייל די בערן צעווארפן עס איז. ביסט ארויסגעלאפן פריער ביי די קאל? לייכטערס מעיקר הדין קומט אויפן טיש ווי מען עסט לעכט. יום טוב איז דאך נישט קיין פראבלעם ווייל מען צינדט עס אן ביי די סעודה. ווען צינדט עטס לעכט יום טוב? מען צינדט ביי די סעודה לעכט. דארף נישט צינדן אלע לעכט, קען צוויי לעכט האבן ביים טיש. און נאך די סעודה טראגסט עס אריין. שבת דארף מען זען אויסארבעטן, אפשר מיט א טאץ, אז מ'לייגט ארויף נאך עפעס א א צירונג פון די ווייב, מעג מען עס אויפהייבן נאך די סעודה. עס קען זיין א סכנה. נאך א שאלה פון סוכות? נישט שלעכט, וואס האב איך געוואלט פרעגן, נו? ווער? צו פרויען דארפן, ס'איז א מנהג, ס'איז דא א מנהג אז, און די גמרא רעכנט אויס געוויסע עסן וואס ס'מאכט וואס איז פועל אויף די מענטש, דא א גמרא אז ווער ס'עסט אתרוג האט שיינע האט שיינע שיינע אויגן, שיינע פנים, שיינע קינדער, ס'איז דא אזא מנהג ביי די פרויען אז נאך הושענא רבה ווען מ'ענדיגט שאקלען, דאס איז א מנהג. בייסן זיי אויף די פיתה. עירוב תבשילין דארף מען מאכן, ווי זענען די גבאים זאלן עס געדענקען מארגן אויסרופן סיי יעצט און סיי די צווייטע טעג. אן א עירוב תבשילין קענסטו דיך נישט רוקן. וויאזוי מען מאכט א עירוב תבשילין, מארגן צופרי גלייך נאך שחרית אהיים גיין, נעמען די מחזור, נישט קיין חילוק וואסערע מחזור, עני מחזור, די ערשטע פעידזש ווי ס'שטייט הדלקת הנרות, דארט שטייט עירוב תבשיל, דו נעמסט א חלה, א בילקעלע, אדער א מצה, און דו נעמסט אן איי, א געקאכטע איי וואס דו האסט געקאכט שוין אנגעגרייט פאר שבת, און דו זאגסט ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו על מצוות עירוב, און דו זאגסט מיט די ביי דיין עירובי. מיט די עירוב יהא שרי לנו זאל אונז זיין מותר לבשל צו קאכן ולאפינא און צו באקן ולהטמנא און איינצובעטן ולהדלקת שרגא אנצוצינדן לעכט פון יום טוב אויף שבת לנו ולכל הדרים אזוי איז און מ'לייגט עס אוועק אויף שבת. אז מ'עסט עס שבת איז עס שטייט אזוי יא. אויב מ. אויב מען שטייט איין ביי עלטערן, מאכן די עלטערן די עירוב תבשיל. נו, די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין. פרייליכע יום טוב.